Wel, dyma ni wedi cyrraedd pencampwriaeth yr heffrod ifanc, y baby beef. A mae'r bridiau cynhenid, y bridiau cyfandirol, ac wrth gwrs yr adran newydd, y gystadleuaeth newydd yn y ffair eleni i'r ffermwyr ifanc. Mae'r tair heffer yma nawr yn y bencampwriaeth. Pawb, neu bob un dylen ni wedi dod i'r brig, boes, ond pwy eitha hi yn y bencampwriaeth yma i'r heffrod ifanc? Dyna'r cwestiwn, mae pawb yn ofyn. Dion, le wyt ti'n meddwl mae'n mynd? I fi, Rob Jones ei heffer. Mae'n arbennig o heffer. Mae pob un o wych i ddigwyr. Yr un yn y canol? Yn y canol, swn i'n dweud. Pam hon, Dylan? Beth sy'n gwneud i hon sefyll allan i ti? Wel, i mi, mae'n berffaith ddigwydd i ti. Mae'n lan, mae'n cered, mae'n emosiwn da i ni, ac mae wedi droi allan yn ffantastig yna. A mae clod mowr o, a mae wedi troi gwartheg rioed a mae hon spectacular ydyn nhw. A mae'n symud yn dda hefyd, yn dwi? Mae'n cario'r pwysau yna'n dda. Di mae chwarae teg. A mae gen Phillips effer dda hefyd chwarae teg. Mae'n ychydig bach o'r pwer gen Rob Jones. Chos fel o'n i'n sôn, enillydd yr adran y bridiau cynhenid sydd dan ni fan hyn, yr un frown a gwyn. Wedyn enillydd yr heffrod cyfandirol, y dosbarthiadau cyfandirol yn y canol. A pencampraig y ffermwyr ifanc ar y pen, ynddo fe? A dyna ni! O, chi'n iawn, boes! Na iawn, wir, na iawn. Y teulu Jones wedi mynd â hi yn pencampwriaeth yr heffrod iau. Ac am heffer, llonwarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Tricyl yw i enw hi. A mae nhw werth i'w gweld. Drychwch arni'n sefyll hwnna. Mae'n bictiwr, boes. Di mae chwarae teg. Di mae'n heffer dda iawn. A dyma ni nawr i ni'n gweld. Maen nhw'n dod ar heffer ddoth yn ail iddi y fewn nawr i weld pwy sy'n mynd ar gil wobr yn y bencampwriaeth fach yma. Dwi'n meddwl falle mae yr heffer ar y pen fynco eitha hi, Phillips? Swn i'n dweud, yn y marn ni, bersonol, mae'r un math o anifel, dydy. Owen Phillips a Black Ice enillodd y gystadleuaeth neu'r dosbarth i'r ffermwyr ifanc. Dyfa hether neis iawn, mae rai gweud. Beirniad yn pwyso a mesur yn edrych yn eto. Byddai'n braf iawn i'r crwt ifanc bethau'n gallu mynd ar gil wobr yn byddai? O, ffantastig ydw i. Dwi'n gwybod beth o. Mae'n anodd dweud. Mae'n edrych yn eto. Mynd nôl at Owen Phillips ma fe a Black Ice i chwilio am y gil wobr. I ni'n gwybod pwy sydd wedi mynd ar wobr gynta ar garden goch. Fe mae e'n mynd. Mae'n dod nôl a Owen wedi mynd ar gil wobr. Fel ardderchog. Llonwarchiadau mawr iawn i'r gŵr ifanc. Ac yn ffermwr ifanc hefyd, wedi allan o'r dosbarth ffermwr ifanc, chwarae teg. Wel, ardderchog. Yn gystadleuaeth newydd yma yn y sioe eleni, yn y ffair eleni, bod yna adran i'r ffermwyr ifanc. A wedi mynd ar gil wobr yn adran yr heffrod ifanc. Gwych. Ac i'ch atgoffa chi nawr, bobl, mi fydd heffer y Joneses yn mynd ymlaen i'r brif bencampwriaeth nes ymlaen. Ac mae'n mynd i ddal i thir yn fyny'n sicr. O, ynddi, ti bod ffantastig o heffer yna, ac mor falch i'r ogyn ifanc cael yr eisiau yna. A dych ar y teip dyn ni wedi landio fel yna. Mae wedi gwneud job rhagorol, dydi. Dwy ddi. Wel, maen nhw'n agos iawn at ei gilydd. Dim lot rhwng y ddwy, nag oes? Mae wedi mynd am ei ddeip yn dydi fe. Wedi bod yn driw i'w hun yn dwe. Y beirniad Chris Longton wedi gwneud gwaith ardderchog. Fel i chi'ch dau hefyd wedi bod yn gwmni fi ar gyfer y dosbarthiadau gwych yma. Diolch o galon i chi'ch dau. I ni wedi cael gwledd yma ynghylch y gwartheg.